Kardom pinikar prime time birta long pen kadu kabe phantame kardom na pajuri takde pinikar prime time birta arjuit Vosik ni pha hinyar ni KSA kapangrum ji aphan Karbi rong asarame atum pending ponsi pinitara lang so KCS asa malong pherang kya mai kipadapo Lasong si kedam tang aru ni phai nar ke parni Karbi richu aphan hukum hangdam si laso aphet Karbi la medama ya phanta parzupon Lasong si KCS aphanta parzupon si buthot mei in nipontu KSA asong eklaivet ki padoji aphan monama Jasamet Mirzenkro Samson Teron Thompson Rockpi Jameson Temung Jensing Temung aru ke doang aphanta Karbi rong asaramaya song pen kachuning rialo pazirdam Lason thot si prek jam rapcharia song ajabang atum ke doan aphanta KSA kapaching room ji aphan nangche don don pet nang chiputa kachuning rialo pazirponta Karbiang long pen angtan hongalong ke do KSA ajabang atum aphanta vosik ni phai nar kaparni mei padopon Karbiang long arat aphanta KSA eklaivet ke padu thek ji aphan Bidesuri ki pidun ji aphan pura Karbi rong asaramay tiri pipen WhatsApp number 9365860690 laban 8638080963 9864133431 labang so number along mesen abidi pipon me puta patinipo laban signature camping aphanta claim dangbom Logo Constitution lapen lama aphan chepathe thera eprang ke wangji ke mesen ji aphan nangbar nang chipusi arotin akesi aphanta Karbi rong asaramai tiripi dunmei phu aje trokpi pinitara lang swalong pherang ke amai kang nyahut kachuningri padapo Pinpur में PGR VGR alam ki keklang ahot ke dam tang thang achikloni phai trainer ke parani hotel hempialong ropli KSA chelang petsi pherang ke ame kang nipona hot KSA kachinglum ji aphan der delopusi lam thei chepak lang rendi bon ta pinyarni anta chingrum rele chingrum lasinon Karbi rong asrame atum KSA kapangrum ji aphan sai ke deng pon kwang si chunji chunjeke eprang apor si ethang ini tum Karbiang long arat atum aphan Karbi arat tum phan pajini kangtung mane chuniri pon kangtung alam the pajirmi pon dokok lasi lahen lo nili tum Karbi rong saramai pen aru chiklu nili tum ni phai hini arni nili tum tiri pi long ching wai si ili tum Karbi akhe long Karbi lo charli asong mate KSA mate ili tum Karbi akhe amoy arbung ili tum isi penon hini ki thompli ho anang do tang lo lasi labang so ho anang ki do long pop labang ke ili tum Karbi akhe phan si ning duk meme alam pusin ili tum pen rong asara tum pen ili tum mathapon lasi nili tum apor che en pen kicheng si nilitum pen ang song akang tui nilitum Karbi khelo man pengi thin nai kang tui nai abang khu nilitum aching hon nai Karbi richu arideng nilitum labang so lam the ni phai aru ni phai nerkep ani nilitum chuning lakdam lo la pen alang lik nilitum ka chuning ri KSA rupho phan ning sipet wan pen pengvet ki wan ye phan labang solam the alang li pen chan ching wai dam lo la pen alang li sitame nilitum phan alu nang chi pidun lo ridang nang chi pidun lo la pen ang khoi don te melo la su aphi nilitum aru chi klomat ni phai kre hini arni ani phai kre siarni nilitum Karbi la meramai la pen ke Karbi Cultural Society tiripi atuma phan mate litum Karbi angbong Karbi khe angbong mate Karbi anglong along Karbi asong abarim nai alang li tum pen li tum chingwai lin lo chingwai alang li tum phan li tu ke mang alam che than pon lo la sil dak penangan alam che than chingwai pen alang li tum sitame labang su KSA matel Karbi lo charli asong phan ke pang room banga kenang sodlo non Karbi tum non apora hudle ili tum ke mo arbung ili tum owe kimi mumar tum chingrum re pulo tang te Karbi ke mo ke wang jilangan ni ke kopisi man punik labang kanu tin sitame Karbi anu tin sitame
teglong hurlo non karbiang long situation abangkan tin na chini hurlo la siala hai alam thelang ponsi kidam tangalam an chewara karbilo charlia song a purkimu komane ki chok bang do thai po mani chok chi bang do thai po sitami purkimu abang chidia seroira non ke bang jiarni abang ipeng vet dosi karbi khe amoyar bung karbi khe anu sepang tanganang ilitum khe kisung along an alang litum ipeng vet isi vet pedopen penana tum che than lo ahok lo kese ke chingrum nang po phit sitame nilitum non ke bom kese sitame alogo bangke isi ke richikip isi ke inglong kho richikip abangke non ama langdam purangke song pli tum ke richikip si ke en lapen ke isong abangke inglong kho abangke labangke non ki japon bom mirjeng kro ke hai kse alang li japon bom kse atum ta lasi sembul alam pensi ke dam tangan sitame chingrum redet laputat dulo lapen ke komat ni ke mei phu ang hoi tame chunbang ang hoi kan sitame kisun nilitum lelong te po tum takamatha la sonda dota hai po lasi constitution alam da dota hai po lasi hal hai alam pen silitum chingrum thek the bom leputang te non nilitum karbe khe phan kapachini gang tung mane kar ju gang tung alam angela helo ilitum non a porahut ilitum ang kang pi chelang leputang te na hok adui a hoi stamil tum kisung sai de ki boy sai de ajat along tai pa phidun kisung nang sai de pasi cetak jama jo ini pulutang te non ilitum karbi lo charlia song amhang ke tek song ang bong ke barim nai lo puletum pudam na chok lo latai song la barim ang bong ke labang suwa song le ilitum anu isi vet le do po son te ilitum ko an ni jakong teji pula bang ta anu tin na matha stame labang so kamatha along abang mo pen sembul along wang ko chingum redet lasi labang ke nilitum pen ka theklong dam bang ke sembul alam hua bang ke kethe ugali binilitum pudam lapen ke nilitum logo alam si kethe ugali lapen ke nilitum la lama alam si kethe ugali lapen ke da president secretary komane sinangji komane asong atum komane ke cari bom atum hase pani nai lat si kethe ugali kusin nilitum ban bangke non ama thek long dam Vosik ni phai hiniar ni amethang se malong pherang ke mai APSL se youth wing pen ke wangji kilik ang thek mate resort kapang dakar ni aputhak returning officer pen chenglok sai phu ke don atom ta claim prulong lepusi APSL se youth wing chunbang sersing be pen ningjepo tangte alang li pen kaning jepo alam the arjoponic sina तो बेटे ले तुम चिनी लो नॉन के बांगजी जून अचिक लो तारीख प्ली के लगे इलेक्शन ने तुम रिजल्ट के पकलांग आनी लो तुम अबुत का काउंटिंग आनी लो बस हाला सो आनी अपन सोनिस संथोमलाम के थे के दिन तुम फान स्पेशली प्रिसाइडिंग ऑफिसर लपेन काउंटिंग ऑफिसर तुम फान kapachini gang tung la mate kachunri gang tung alam through social media hoipen ni tum kaning je fansi ni ngong tum fan chopha panlo alam the bangela puhello nilitum isi a source pen clar da kabirta long lo je counting ani ajata bidi ben sitame BJP party fan KP Haji fancy rolling government atum pressar pipik pusinil tum diltalong presiding officer la pen ke counting officer tum fan hala suhu alang tum fan ajat pen sitame BJP a song fan KP Haji teji fan la tum chingki jithan adlu puni tum diltalong email nasi presiding officer la pen ke counting officer tum hala so ruling government tum pressure ki pialong chi don dun ma chi don de ma la bangke ni tum kladak long chita chingki jithan adlu ko berta bang ni tum long lasi nili tum hin pen alang tum phang ka pachini ngang tung la DC office pen nili tum phang counting ni phang gosom si hoda ki do ke thak nang ma pu training nang pilo official training nang pilo hala so training nang pia teng pe nilitum counting agent to anapha nilitum chithan pimil la part alitum additional litum count DC office pe jitu training nang pi pe na part alitum additional ideas amukha nang nilitum training nang nilitum chipi pamil lasi presiding officer la counting officer tumbang ning ka chibi mande alang tum nilitum alam theipen ka chini pachini gang tu alam thegela pulo je DC office ko pi sinil tum han training nangi pi mahala so an chotle ni tum kani kachini chota puani ke damtang arni ahu
ruling government tum koson pensi public votes bangai counting arni manipulation ke kurima temper ke kurima hala soy alam the bangai account bangai ni tum arjing include investigate lo itu research lo itu no la long email kasla tum ko natsi ko pisi ki claim hala so idea bangai tum chin no ke chini pamel ni tum lai hui bangai di office pen training ngai pe tum manang khan the stala bangai ni tum ka prek source pen tum long email lasi hala counting ni presiding officer la penke la counting officer tum jong si komane a party alam karju ben jong si manipulation ki claim dia pan kapor idok polo kante hala soar ni ke ni tum agent tum ke alam tum han nep check ko nang tum ma thanang ni jen na ke de jipu la ka 100% la ke ni tum nang nep vek to la penang tum chingnang vek ko be chingnang check lo polo te la ke nang tum si responsible and nang ko polo athema no na dihuge nil tum AP to se party ben sa me ni tum chisik pamme sin tum do la sinang tum la ba ke kumane aso phan ka phere joni kumane party phan lam kar na lam prestan bi pen kar ju joni sinang tum kumane party phan ka chera dun de je phan silent nu ki claim de je phan ka chi don dun do polonte nang tum hala bang so sai ba ke ki claim ke de je phan sin tum hin pen nang tum phan pachini pon kali polonte ele tum chini lo hala bang so arni nang tum jong si ka ching nang lo polonte nang tum thang asa kuris tame la ke rich speak lo la penang tum thang a reputation tame heno ko la pen ke la bang so case ke la ke da judicial court lo chot ke la ke supreme court lo sileji la lo pote nang tum bang siksak da ji la parda counting arlo agent ndula po la pen hong ke public tum ke ning hong plan ko masih laki claim ke chok che akang ke claim ma hala so bang phone ke na pang theget to ta pela so lam ke ajat pe na me hong ke birtal le ko public tum ta sentiment se doji hala so public ka sentiment ma ke la ke dil tum ta mu khang le doji hala ta nang ke che se ke mi lasi nilu tum hin pe nang tum khan pachini da ke pachini kang tum alam thege la hello la pen angko ka chunuri kang tum alam ke halo abang putin da mithang asong phan ke chipi hai phan si gam claim pen election of kaduk ka chi kaduk pa bang putin ta mithang party ng kam chi claim da Vosik ni pha hinyar ni karbilo charli asong langmili aro atom pen patr pi pongsi langmili hawar pen HSLC HS la pen BA asat lang ki unduna tuma phan langmili LP school along karcho ajame kirengpo Hawar hapat paching thurji pulote tok langket hek pensi paching thur unji lasinon ove kimia tuma phan tok langanat aning kaparung dun lapen aning kapat heduna kenang sot puthan ponsi karbilo choria song langmili arwa tompen pater pi ponsi vosik ni pha hinyar ni langmili hawar pen HSLC HS lapen BA asat lang ki unduna tuma phan langmili LP school along karchopo Karbilo charlia song langmili aruamai pu jensing rong pharpen kachipahem pu pona maya long aluhia mana peng pen blumbajong MAC Johnny Timung Karbilo charlia song teripia mei pu mirzengkro dunmei pu buddho terang Dipu Regional Committee Chunbang Nelson Timung Ratsai Klembang pu Hukum Singh Teron langmili rong asar lapen rong ara ratom te tongdonsi la so karcho ajemek mesen pen pachunpo Melia hawalong kedam tang sadlang mate exams metric secondary lapen degree rumhan karcho mai dak padupono dak langmili kese branch committee ai ahin pensi tirpi ponlo asi labangso amai lo nilitum han nang chupalo la soteng mesin nilitum na chetong nilitum karbilo chali asong akemang kake mata kecalia hinana halabang so kosong se baprang ponjima RDB ponjima lapen iltom kemang kosong se kepapleng ponjima halabang so kemang ateng pen along long Karbi long lapen west Karbi long sami la song si iltom anikan mang ason tak karcho amai bang padupon lo lahan chot karlisi
niltum labang isi media atum truban pacini kan tum malah bolo niltum ka archu chot lata puta kali metric final ketok students atum hans tame niltum sonsi free coaching pas tame niltum along son bipon bo kasi niltum lo chali song atum ke kachali hin na kapasing thuri phansi labang so song pina pot halabang so along bangke niltum bangke RD bipon bagi apa RD bipon bo nilitum kapaphin nai area lo posin nilitum ahin ben kai ke seta methang ahin ben seta che hok pon lo athe polotang te nilitum lo ke charli ahin anat lapen anper tame pini labang so felicitation a program ki thik pon long po bangke nilitum ke cheng silang lapen ke dam tang an bangke people sin nilitum ke cheng silang mo polotang te ke dam tang before 2015 bangke ladak nilitum metric ke pas a candidate anta nilitum la rong krisir kep pensutan nilitum along avela 16-17 stame kopai ke me pen nilitum piniar ni an lada kaddo ko ve pangrum pet bang kora troksi ladak pini ba ke pas atum bang heni anang dolo lapen bang heni nang dolo lapen ke HSLC nai pas atum bang phodolo lapen bang ke pening metric exam along ki undun atum kaddo ko ve bang koi dolo se pangrum kep pangrum pet pen bang kora troksi an ladak piniar ni nilitum along langmili hawar pan isi nong ki jume ke wan pi ariso e jangatum nang klang tang lo da sinilitum dag langmili ai hin pen la poson su chepatir pi pon bompo non e prang ke bang chi long bang ke nilitum ki charli atama phan ki charli ariso e jangatum phan nilitum aning ke pethe dun la pen ke dordi phophe long ke cherap ke chitu dun ji phan sei nilitum hin pen stame pini la bang so mai long same nilitum labang sok ki manga bangke lapulo nilitum 2013 14 ba plus 15 loke ave 16 ben an bangke nilta 2017 ben sin nilta modern school metric pass lo lasu bang nilitum bang hini bat ke pass dun stamin non bangke 2024 abangke total pangrum pet pen metric la pen high secondary pass la pen TDC pass atum bang ko truck ana aphailong poniklo basi nilitum non ke bang jilang stame nililadak langmili KSA a president iglo polangli indra rong hang tibang ke lage secretary lo nilemen thare jensing rong phar nilinon da president se khibom lo lasi nilitum la ansu se non ove kimia tum phando anstame nilitum la puson morning systeme la son metric ke pass atum high secondary pass tum BA ke pass tum handa nilitum karcho ponji phan nilitum langmili KSA branch a president secretary pendang lok gangbura ladak central committee a secretary president pendang lok regional chingrum pet penilitum la puson athak a program mate la puson athak karcho ponji phan nilitum ken kam kachi yor pen nilitum du thip thak thip ji lasi non ke bang jilang stame metric ke togi phanda me non dulo secondary togi phanda dulo banon class 8 class 9 class 10 non lekar chu chaji pugali ke bang jilang stame nili archu vegji latum phan un an nilita bor iji lapen dak chetong rapet lapen isia good news lapulo nilitum long alangli asayang deng do an sitame alangli ilitum long ka chinghon nai lumba jong em isi sar juni timung stame alangli nang chetong dun alangli jumisen pen alangli pangso nilitum long nang cherab dun sonsoni nang cherab dun alangli pantani li langmili president hin pen alang phanchuru par piglo alasonak thaksi nilitum long stame central committee mirjeng crosar tame nang chetong dun lapen vice president alangli bodho terang do lapen nilitum dak langmili GB pendang lok SGB dhonsing terang alangli tan chetong dun lapen don maker pendang lok member do anan chetong dun ningarong pigan Vusik ni pha hiniar ni peda por phai troka por malom hing chongkla patum chipatr pipongsi in loving memory of late Ritlo terang lapen let kache lekhe pia tuma men pen nokbe ke kat mate marathon race kachipate kapadapo Lason si DDS road lokizan RCC bridge pen hamjang nangso towar kok thom kachetok ansi bangso ke kat chipate po Aduntu bangso ajame kalong aluhi sir Poman pen assistant professor Dilip Kumar lekhe Lapen Sando Singh terang rong asaratum si impupon Anparata nong eke pazira mayalong aluhi sir Poman pen assistant professor Dilip Kumar lekhe Sando Singh terang rong asar Klengdun terang Meipu Hanjang Nangso Press Club Rup Singh Rongpi social worker Rajan Rongpi and athletic secretary Kasa Tahin Rongpharpi athletic medalist Anparata Manpeng Kidoket Hekidingatum Setongdu
Lasun si nong ekilong donatum laki women's category along. Winner Miss Sanglir Teronpi. First runners up Miss Kazir Teronpi. Second runners up Miss Jirmili Kramsapi. Men category winner Sri Harmon Timung. First runners up Sri Soninti. Second runners up Sri Arjun Setri. Unparta boys under 15 category Sir Kangtoy Teron Pranthe Kro. Lapen girls under 15 category along Mirmili Teronpi. Kritika Rong Parpi lapen Akesa Ratomta Chepate Dunsi Ardipidu. Pini nilitum hingchong club pen dak hamjang song kanglong marathon mate 5k kibige la hello nili sarbra la pen nili sarpi a memorial pen nili pomen ke redloterang nili payment ke kachelek thepi alang litum aphan nili kiching hon mate nili pay nili pomen pen rat aphan nili pay nili pomen pen marathon bigi puchi siksi piniarni keme chelong si nili piniarni dak marathon bilong lo asi kadogwe phanstame choro lo cepati bang kadogwe pangrumpet pen ke 87 pinso alo sopen cover difu pen dado lapen bokolia pen dado lapen langhin pen dado po hidipi pendo dilai pendo dak etum sorhayan dado lo lapen khotkhoti ta pen dawang lo lapen santipur pen dawang lo lapen joprayan pen dawang lo players tumke thon race along dak alangli hingchong club atum sila so hari kiba marathon race ki bipon lo se aso marathon race ki bipon alamang gela helo je pini nilini kachelek thepi lapen nili lok retlo terang alang litum amen pensila so marathon race big lo nasi laso marathon ki bipon amutu bang pu alangli manehri alangli asupur nang thanik po sitamenili jongjung pen bangke kachini dun ke matha bangke la helo je la marathon race jongsi bi iglo pulote ilitum uwi mi tum non ki the ki ding atum non mane non son master games along ka khela dun tum an sitamedo lapen ilitum akhe aphan bage mane la game and sport ai hin na pen mane kang thur ponji paching thur ponji phansi mane alang litum bi poniglo nili ning sampiglo non nili phan pini ladak chief guest ason nili phan dak na manghangiklo lasi nili hin pen alang litum phan ansu se mane here laso hingchong club phan sitame ansu se achi the papa ding ik nang personally arnama hirjumi np glo नीली मैन के संग में तेरन पी लपेन नीली के डिफुपेन सिके बांग पतमी सिके बांग अपनी अदा पार्टिसिपेंट फन लपेन नीली पायामेन के काजर रोहांग पी लपेन नीली पोमेन के कैंसिंग तेरन लपेन नीली कोचमेन के पोखेलेंग टिपी लपेन मंगल सिंह टी इनके सिकारिंग ही लापेन नि डाक दिफु एथलेटिक्स एकेडमी में से प्रैक्टिस करी दी I'm feeling very good and before the race I feel very excited because this was my first time marathon race in Hanjanlangso and I feel very immense and really feel proud to be a Karbi. Hanjang nang sopen Bisnu Lekhe report Karbi. Tangte non malam so pora phan birta mo intonic sina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ
Dihenamo pit pothot birta long wang tweak. Lakhain ko raisi Singhasan constituency ke parlo men rong par arong kacheleng boma dolong lang ke theke pondet penajok heidunga kisung honang ko kaputhak pherang ke atum ka humri dama hot nang che thandu Lason si men rong par arong lake manja pen kilometer hinni an si do Bangswa dolong lang ke pon piraya jok rongara atum ke dam ke wanga kisung ke pho hetana kisung chetong nang Athela swadolong ke men rong par arong aphang det kali rong pho rong trok aratsi kacheleng po lapen ke school ke dun awsomar mate students atuma phantame ka siksak thepika nopota rong arara tompen lam thei chipak lang po Athela bang swadolong ke kedamtang 1986 mate harokuri sirke pra narkep ke pra trok ahutsi kempon Bonta non pinyar ni antame sorkar atom panung koksi do bomla. Kedamtanga hot Congress sorkar bang swadolong masapso repring chot anvetla. Non do bom BJP sorkar ningkan capture et aphit antame men rong para dolong ke sorkar atom panung koksi do bomla. Tangte bang swadolong nona bangke langke thepon pidatla. Tangte komat asorkar si adai dolopota ar juthume me alam la dolong kahenu mate yola aprang amodisu ri election hut skidam ta MEC election hut dolong nang semar bi pu a dolong abang no anta rup elon anta kasemar bang da bang be tengga MEC candidate mata nang chilang le nasi ko sama pulo ja ho rasa dolong nang pige ai ding piglo ho ranjit iso kai hemse so dolong pi ha 19 kono 86 wam yom yasi la so dolong pi nge da nang dolong ru thurai lo jo rong sa nang ke chala ji bang ke sung lo tengga so bhason ke dak rong jale ke ni kali rong loring thi pia meeting pia long da hadak lam ninje hemonto biswa sharma masin ninje lo bole rong pharong dolong nang kikim dak pen cheng kon lo ha pi dayor tuwe nang puna bi po ansi ni tu manang si chak nasi no anta la so dolong ke thangna avidalu nanglang batai chelon du cheklam photrok aprang nanglang namia men langlang election aprang maso mia men ko so ne bang thu del ne ju sa dolong ru thura lu itung te la sorong pen kisung te la munite thilo seta itung ke chepon thai da bilen te ho rong bang potharan pen sikek matik lo a thri dak te bok hesi dolo ta lang pleng pun itung ke par thai da bilo hi thi ko la da dang no manja boyar pen ke te bok ke itung kilometer hini belo antani tum hanang pai che ka te no ya la ne kisung no rong pharong de delo loga charli ke madu rong ta loga charli bang do jari tron rong phar rong roke ga ji kukia rong peni anda sop oxford ki dun do difu dun do college puri unda do ke chelenga towar ke lahano ane ding ke rubre ko ke jene tne pu ciri sa par bom lo no ke dami towar da bidalo la si pini pina pen ne dong siam sarpan churing rili tholo la ne nang bu noi pi se rak e phan kali te jo lang song sam jo adolong mi hino thelo no ma la te roi ke len ha la si nang pi vek nang pu si churing rili na MEC hot nang si chalong no na ako non MLA MP da ge dang thu eta nang puta nang si than pan pe jo camping da bang ni ntani tu rong sor ke ni tung ke kilom de arat ke nta bhut ke pi bom nang ta la munite thilo seta ni tung ke chepon thai da bilen ke ho rong bang tharan pen se kek matik lo a thri dak te bok hesi dolo ta lang pleng pun tung ke par thai da bilo i thi ko la da dam no manja boyar pen kete bok ke tung kilometer hini belo antani tum hanang pai che ka te no ya la ne kisung no Tangte peni Karbi Prime na biota bangke kangtol niklo kadu kaweta me do me thak me korwang thu